Noswaith dda I chi, prif straeon, newyddion a chwaraeon o Sadwn. Gwyl gymunedol fwyaf Cymru yng Nghaerdydd ac awgrym o gymorth ariannol iddi i'r dyfodol. Mae'n olygedyn o obaith heno am ddyfodol ariannol gwyl gymunedol fwyaf Cymru wrth ymweld â Tafwyl fe ddwedodd y gweinidog sydd â chyfrifoldeb dros y Gymraeg wrth newyddion y gallai Llywodraeth Cymru fuddsoddi ynddi eto i'r dyfodol. Fe roddodd Leighton Andrews 20,000 o bunnoedd i'r wyl eleni ar ôl i gyngor Caerdydd benderfynu peidio. Lowri Roberts aeth i Gastell Caerdydd. Yn y glaw a'r heilwen roedd na ddigon i wneud yn ffair Tafwyl heddi. O'r traddodiadol i'r cerddorol, cystadleuol i'r creadigol, roedd na rhywbeth a dant pawb. Dathlu'r defnydd o'r Gymraeg yn y brif ddinas, dyna yn y bôn yma Tafwyl yn ei wneud, ac mae'r ffair yma heddi yn benllanw wythnos o weithgareddau ar draws Caerdydd. A dyw'r tywydd cyfnewidiol ddim wedi amharu'n ormodol ar fwynhad pobl chwaith. Dyn ni'n byw yn Caerdydd, ond dim wedi bod yn y Tafwyl o blaen. Ni'n methu bob blwyddyn, so cyfle cael dod a wrth yn bodda. Un o'r pethau da am Caerdydd, mae cymaint o ddewis, opsiynau diwylliannol, felly digon teg. Ond wych, mae eisiau rhywbeth fel hyn arno ni, yn enwedig mod i plant fel hyn. Y llynedd tyrodd 10,000 o bobl i'r wyl, y gobeith yw adeiladu ar hynny ac o bosib ehangu i'r dyfodol. Blwyddyn nesaf gobaith bydd yma ddi Sadwn a ddi Sul. Mae yna gymaint i gynnig a mae yna gymaint o bartneriaid eisiau bod yn rhan erbyn hyn. Does na ddim digon amser yn yr amserlen ar ddi Sadwn i gynnal pob peth. Felly, wrth symud ymlaen blwyddyn nesaf, sicrhau cyllid i'r cam cyntaf ac wedyn sicrhau bod yn amserlen yn gyflawn iawn. Wedi gyngor Caerdydd fethu a chyfrannu'n ariannol at yr wyl eleni, camodd Llywodraeth Cymru yr adwy. Dwi'n meddwl bod Tafwyl yn hollol llwyddiannus i ymddangos ein iaith yn y brifddinas. Mae'n bwysig bod ni'n cefnogi'r gwyl a dyn ni wedi buddsoddi 20,000 o bunnoedd yn y gwyl eleni a dwi'n disgwyl bod ni'n cefnogi'r gwyl yn y dyfodol hefyd. Ond dyw hwnna ddim o reidrwydd yn golygu y fydd arian ar gael o bosib? Wel, mae'n bosib bod ni'n buddsoddi yn y dyfodol hefyd. Yn cydnabod y bydd arian yn fwy prin yn y dyfodol, mae Cyngor Caerdydd yn hyderus y bydd yr wyl yn cael ei chynnal eto'r flwyddyn nesaf. Mae'r sefyllfa ariannol yn mynd i fod yn waith ac yn waith. Mae'n un ffaith yn anffodus achos bod yr arian, mae'r cyngor yn cael o Llywodraeth San Steffan yn lleihau. Ond wrth gwrs, ni'n cydnabod pa mor bwysig yr wyl a cydnabod pa mor bwysig yr Gymraeg i'r ddinas. Felly, fyddwn ni'n gweithio'n agos gyda'r trefnwyr i ni sicrhau dyfodol yr wyl. Un sy'n hynod gyfnogol i'r wyl yw'r actor rhyngwladol Matthew Rhys. Mae'n gymysgedd o gymaint o bethau. Dwi'n credu mae'n torri lawr ambell i sort of farrier, ti'n modd. A hefyd, mae'n wyl i ddathlu Cymreicto, Caerdydd, cymunedau, ysgolion. Mae'n pontio gymaint o bethau. Pontio rhwng y Llywodraeth, y Cyngor a'r trefnwyr fydd yr her nawr, wrth i gastell y brif ddinas amddiffyn y Gymraeg yn yr oes fodern.